Hello, muntina um ka ngailut ka nam mite ho jouse. Tunin jong Golui Muchi kihoulimna banjomin episode number 48 na semthei a ipao toh in damna ka nei lhon jeh in, amasapen in Pathen thangvahna ka hin pe in, chukit teng le tuni chan geiya hiche Golui Muchi hin tosot jinga, hin ve jing, hin ngai jing ho jouse ka jana sangpen jong ka hin pe in, tunia hi isei diu hi hile, achesa a thudoh chom chom ihin nei ho hi, adeh a thinglhang damdoi kiti a thudoh ho chu tunia hin donbutna ka nei lhon ding ahin, hijeh chun tunin jong apatna pat achaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna ka hin nei masa in ahi. Tuhin ipao toh hin ithudoh ho kihoulimna ka nei lhon ding ahitai. Ahile hepa, kipah umin, tunin jong Golui Muchi kihoulimna banjom a isem thei jeh in nang chunga kipa thu ka hin sei in, chule tunia hi thudoh viewers kiti le ave ho in thudoh ahin nei ho hi vetlhahna inei lhon ding ahin, hijeh chun nangin jong hiche thudoh hung kinei ho hi ahina bang tah hin sei dingin temna ka hin nei masa in ahi. Tuhin thudoh ho hi aneisa in vetlhahna ana nei ta hite. Thudoh khatna hin Raja Mangte kitipa hin hiti hin thudoh khat ahin nei in, chapang apao vah lou ho hi ipi ti dan ham atin na. Chule ipi ti kijan le pha ding ham, hiche thu jong hi hin sei lhon u sopite ni atin na. Hichepa jong hi hepa nangin hiche thudoh dungjui hin donbutna hin nei le chun kipah uminte. Thinglhang damdoi, pu lui pu le pate kijenna ti ho hi kihol khom khom a, kimeh vom vom a hung kisei ahi. Aning a kachan ngam hana chu he mong mong a, asang mong mong a hung kisei ahipoi. Hia chu akisei hoi tahsan nei tai bol ding. Akisei nai ta chu kibol me ta bol ho le tahsan nei ta kibol kisel nam. Jong le tua chi chapang apao vah lou ho hi keini hetna lai ha jao behseh lou chu. Jong le ngaito a kisei ahitan hichepa hi. Ahithei chan in ama hi pu le pate chun ngengchal ana mumsah u. Ngengchal mat uva, akam sunga hellut pi uva, che ta kithen pa khu amum den sah uva. Vei ni vei thum pi khu mumsah u chu apao doh thei ati khat vang chu akihe. Chuti lou a dang, eihon tua hol thu a kajil pa ti lah hin ana jao behseh lou chun na. Hichu hetlou chu hetlou na na kisei le adih lou ding chun. Akihe pen pen chu ngengchal ho kam sunga hellut sa mum den sa, ning kital a mu thing in tin. Pen den sa lang la ron lang vei ni vei thum bolpi le chun. Vang a kitu le, hia tung ham doh ding ahi ti chu ihesah nom e. Henge, kipah ume hepa. Kichapang pao vah lou, ahilou le ipi ham ti ho pa chu akihepoi na hinla. Ipu ipa te kijen dan a chu ngengchal hi na. Imumsah le, apao vah lou jong, apao thei in chukit teng le apao lou ho jong, avang phat nai le pao thei hi chu hin na. Nge, kipah umin, tuhin abana hin hiche kit ni hin. Ricky Kuki kitipa hin hitin thudoh khat nei kit in, kachapa kum 1 le akeh bep ahin, atilchang langkhat apom in, atah cheh chu in, iti kijen thei ding ham ti hi nahin seipeh lhon u ti kit in. Hiche jong hi hepa, ipu ipa te kijen dol a chu ipi ti najen uvem na, hiche hi hin sei cheh na chu kipah uminte. Ihol lah uva hin. Golui pu ipa kijenna pa chu ahi. Nang le kei ni thei chu thei hi jeng chu. Hiche na kal a chun akihol a. China a jong, Kachin a jong, Kawl a jong, Meitei a jong, eimi a tulai thinglhang damdoi na. Akihel chat u hin tin. Tua hiche til toh pom pa hi ahile. Masang golui pu ipa te chu thangkip a pesah u. Ama vang chu nao chu phatah a na tu them lou le kisai jeng ve ta. Thangkip a pe khu, chan ka mai toh ka khoma hin angah lou chu. Athi asu toh ka ngah lou. Hi Thangkim a pep. A ram ding ho le sutu lang le chun, inchi 3 a pasa Thangkim leng jing ve ta. A pen a ta chun a roipi to lo la, ama he len to ma le chi, a chung lang ham a si lang ham a pe kha na chun, a ta lo e. Ya ta pen ni ring to tu lai ta, Tandoipi lang Thangkim chu tu lang, a kam in ka len tin. I chani inchi 3 to mo na pha la ma leng ta ve. I ta pe ri. Nao to khor keng pha ta na chal do. Ama lha to ka na pe kha do. A ka bang a chu thi le a ka ta kap ding chu. Chi chu kap jong le pe sa na na ma ta thi a pe ro ta le. Thangkim chun lhan tin. Chi chu khat ahi. Ama na hin Kangchang khu te ken lang. Te din lang. A di pa khu pon sem khat se ta khan te di ja den lang. Tui to hai len lang. Ana ni pa khu nu pin lang. Ei chi chu na nu a phalu la ba le Thangkim le pe sa. Chi chu tu lai a, i pu i pa ten Thangkim na pe sa hin. Tu lai thinglhang dam loi a chu Kangchang khu kin ngoi. Ti ang tui sei nom ve. Henge. Pa mi. Hichi tua in sei ma banga chu i pu pa te kijen dol chu i sei hin na hi. Eini chu doctor dan ti lo ya chu na. Chu, chu. Ale tu hin na bana hin hichi kit le hin Teri Haokip kiti jong hin hiti hin thudoh khat hin nei in. Oja pu, ati na. Titha phatna ho jong hin sei lhon mo ti in. Titha i ti ai le chun, titha dan jong chom chom um in na hi pa. Ui tha ham, ipi tha ham ti chu ahi in, ahin la. Hiche ama na hin doh hi le. Titha hi, ipi titha hi jong le, i pu i pa te kijen dol a chu, ipi ti ni jen uvam na ti in. Hiche jong hi, het dan in sei le chun kipa min ti. Golui pu le pa te kijen dan a hi, titha pa hi, Nimna kiti hi mun jouse a um pon. Ama hi ana ngah din tin. Hiche Nimna chu i om a. Nang jang ham Lhangmui pon ham a khu, amasa hi ti kot lou a khu. Noi ding. Noi noi a themkhat pop le hi jong le. Noi pa ra. A titha pa chu noi a chu pha lou hun chu Nimna tui a chu kisil de. Nimna chu ha sil a sil de ha no na no de. Sil a ngai e. Jouva ka hol mo chun tha sei kit ding. Tua hi i pu i pa te na kijen na chu. Nimna pa hi tu tha a. Hung gel a ro ahin. Thinglhang dam do la ya. Pu le pa chun gamjang a gucho kiti khu. Oh. Hiche gucho khu a la uva, pothu pa khu tui a so ngim sa uva, a nen pa khu ngim uva. A te pa na, hiche titha a chu. A nu. A pat doh ahile, a meh uva, a nu uva. Pat doh lou uva, tha mei mei le chu ha, noi a lui le uva. Nilhah se, nilhah ya ma chu tai noi a le. A kitupi kidam jeng e. Gucho kiti e. Gukang tabang. Na cho tu ma lu gukang na cho kha la chu pu ja na kit. Ti gucho lu gukang het thim ngai. Ti pa tu pa ten kihet thim in lang gukang pa he lun gucho pa khu. Ti chun noi la chun titha pa tu phan te ti chu. Kihet sa nom u he. Henge he pa kipa min hiche titha kiti hi tua i pa nin sei banga chu he thim lou hon jong chun hiche gucho chu itabang ham ti pa hi. I ham ta phat i nei ti mo le hiche chu mi na mu thei dingin ana sulang tau hitin na. Tuhin a bana hin hiche kit le hen Via Cox Kuki kiti pan jong hin. Hitin thu chu ka nei in ken jong doh nom khat ka nei e pu te ni. Hi chun a kit next episode ting le hin sei tei tei lhon u. Thinglhang damdoi kijen na thei atin na. Hicha hin ama hin thum ahin dong in. Hichu ipi ipi ham. Khatna hin lujang nat, lujang sat kiti ho hi iti kijen ding ham atin na. Hiche pa hi hin sei masan lang, aman le aman hin sei tin na. Lujang nat, lujang sat kiti ho hi, eiho hin pu le pa, golui pu le pa kijen dan le. Thinglhang damdoi a ho lou ve. Tia chu government lou pa chu tin tun. Lujang nat, lujang sat kiti hi. A chip chet chet. A salang lung tabang. Natoh ji ham, nisa nathu ji ham, mo um ji ham kithei lou. Abang jong hi, amo touna ta chu sa jing. A lujang hi mo sat a sa jing thei. Tua chu thinglhang damdoi a kijen na thei dinga, aphapen chu ahile. Tuisa khu om in lang. Kung khat a. Thing kisui kong pi ka thei poi, khat tam kong thei poi, si kong ka thei poi, chea chun ti dap sungin lang. Na khu mit chup deu ding khun. Chuti sa sung than lang. Chut ngam lal di di. A kichot le kikin jap jap ding khun. A sa behseh helou. A lum pipi. Chot ngam lal di di khun chon in lang kang kang in chon, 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 chon in lang. Chun a chot lut jou phat le sunga chun koi in lang. Na keng na khu mit noi lang si chu di le chun. Keng pha si si a rap na pha ta chu. A neo behseh le. Chua chun di le chun. Hiche a chung lang sapa chu noi langa tuisa chun su jop in tin. Hiche sapa chu khin tin. Ijam tia a lheh lou vai le. An kam thao. Sum khat khat son lang. Hiche tui lah chun sung lut in lang di kit le chu. Hiche pa chun Luyang sat pa chu su jop lhan tin. Eiva kona chun Luyang sat pa chu hung dam ding ahi tai ti chu. Thinglhang damdoi a i hetsah nom u. Hichu hi. Chule aman ani na ahin doh hi hile, mit nat, na, mit thah, mit pom kiti ho hi na hepa. Hiche hi kah kom kom le acham cham a hung um ji ho hi, iti kijan dem ti hi ani na ahin doh kit hin chong hi, hin sei kit nom hepa. Mit nat kiti hi, apha ra hung a si an dung ya mit si khat. Eima hina a, i mit hung na pa khat um kit. Ama hi jat jat. Nat kiti chi khat le le pon. Hiche langa pa dam nena kisei pa chu. Langkhat pa di bol jong le dam kit. Oi langkhat kibol jong le khat tu kha le dam le kit. Ama kitupi pi um ti jong e. Hijeh chun mit nat hi achi tama tam e. Gilpi a kona mit nat um. Thisan a kona mit nat um. Ama phat jong kitol a mit si kiti, mit nat mong mong khat um kit. Tua hi jat jat um e. Hijeh chun hoiche pen pa tham kithei lou jeh chun. Ijam ta chun a mit chu athah behseh phat le. Pan na. A kung fu si lhan lang. Na mit athah lai chu. Mi abang khun mit kheu thi mo kho kikheu sa va. Kol net mit ai le chun lum lhing lheng ga lhing lheng in tin par ke sai le. Chu chu mit thai theu na thei va, i chit pa to la ro vai la phai. Chu chu thai them lou vai le. Pan na kung khun khut khut na gei tai khut chun ama nom chu. Ti khut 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 in la. Na khut la tha pa tu ha khut na sung lang behseh na khut na mit a to kha chu. A gei pa tu khut khut in lang. Chi na khut jou tal ma chu thi ngi min lang. A lu khu. At pa de in lang. A pat na thei te na na ma cham ta khun. A pheng pheng to hana lhan lang. Na thang ngan le min lang na mit chu kan. A lang ni an koi in lang. A lu chu i koi le abang hi kimat thei lou a sa thei mai ji khun. Pon si khat hi tui a di kon in lang he in lang i chi dap pa chun koi le chu. Pon dap pa chu le a lu dap pa chu kijop chu na mit sunga chun a dap lut in tin a lu hu chu na mit a lut in tin. Minute 3, minute 4, minute 5 chan na koi u phat le, la ro an lang. A lu tu le hei kit in lang. Pon jong tu tui a din lang, tha he kang in lang. Pe dan in lang. Na thal ngan lum lang. Ai thei le mi khat bol san lang, nangma lum in lang. Ti chu tom khat jo le minute 2 a pa sa tung lang, minute 5 chan gei le. La ro an lang le mang in lang. A tha khat at kit in lang, pe in lang, le hei kit in lang, i chan mama chu. Ti chu kichai kit phat le, khat vei at kit in lang, thum vei tabang bol in lang hi la chun. Chi na mit ana pa, a tha pa, i che pa ho to pon che ke man, a lu chun jop don, den a lu jop don, den. Na to ro phat le na mit num sel ding ahi ta. Ang na kit phat, bol kit la. Na vang a phat ai le, vei ni vei thum na bol a chu dam pei thei. Hiche mit pom na ti pa chu ahile ka ginchat dan ahi. Na mit a tha a, a nat jeh a chu. I khuh ham ahilou le, pem khat i noi ham jeh a chu mit pom hi mei thei tin, mit pom pa vang chu ka sei thei pon na. Adih dan a chu hiche mit na pa chu pan na kung khun khun na. Am hi be jong le, a kho pui. Cho chu jal un a lu chun be jeng in, a lu vang chu hoi ai ta kimu thei ji ten. Be in lang khat vei. Minute 2 a pa sa 5 ten, hoi in lang le hei kit in lang. Chu phat lama chu na le mang in lang vei khat at kit in lang. Ani vei na chu na le mang jou le. Thum vei na ten in bol lang le hei kit in lang. Vei khat ipe le khat. Alang khat ipe kit le ni. Abana ni bol le li. Thum vei na pan bol le vei u kipe e. Ti vei gup na be pa chu vei thum tabang be le chu na vangphat atam pe ding ahitai ti. Chu kihetsah nom e. Eng, kipa me hepa. Hiche tabang ho hi, iham ta koi ham khat in chun, phatah a bol lai le, avangphat le, dam tete ding hin nai. Tahsan a jong kingam jep chu. Henge, kipa me hepa, tua in sei, via Kuks, Kuki kiti pan ahin doh chu. Adang dang chu um nan, ahinla adang chu kit ding le ana ve hitin na. Tu chan a isei than chu, isei thei chan chu, hichan chu, ana hisah hitin. Tu hin abana hin, ana che kit le hen. Choplop Channel kiti khat hin hitin thudoh khat hin nei kit in, lukhing nat jan dan jong ngaichat um e, pute ni bro ahin tina. Hiche lukhing nat jong hi alhangpia mi jousen anei e kiti jong le kisei khel lou ding ahi na. Hia chu ipu ipa te chun hiche lukhing nat hi iti in kijan uvem ti pa chu in sei le chun kipa um inte. Lukhing nat ho hi ha chu. Kei kanu jong chu lukhing na nan tin. Chuche ama nat lai pat sa chu thinglhang damdoi hi kana hol lai chu. Ka hol lai tah hin kanu lukhing nat pa chu hol a kati na ka kihoulim u le. Ahen khat in asei. Chona hol hol hi atin, idong in. Jat khat idong in, jat khat dong kasei le ama jong asei in. Ama thi jong chu karoh ta kakihoulim lim hon le. Lukhing nat hi asei doh. Lukhing nat jong hi mihon jat jat in sei nauvin. Asolkal lou chu le solkal lou tan, thinglhang damdoi le pu le pa kijenna pa chu kasei hon. Aman, lukhing nat hi jong lhu khu, asel a neh. Asel a neh sa ding, ituh lha khu. Ama chu asa hi hon a, lu jong chu hon tha ding. Ihon min jouva khu abon chang kei a hi, aphe jouse ladoh jouva khu. Ago hilou, ha got lou a khu. Kikoi a hiche, ni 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 thum sung hiche aman jong lhu neh sunga chu. Aluchang a chu tui akikhat pai a, adon don jeng le ati chu. Cha chu kanu kana bolpi hin, dam ham dam lou ham kana thei ta hi. Kihetpi in chu ahile, jong lhu khu asel a neh le. Hi phem khat khai phat le, chapang a, adam lou ho phat phat le, athin kha ta hilou. Ta chu thin kha ngai lou. Alhu se jong asel a neh le chu. Akihon men a kime bep bou chu. Neh hah lou pi kati. Jong lhu khu asel in nen lang. Hiche asa kihon pa toh lubu chu hon in lang. Aphe jouse lang imsel lang le mang lou in kikoi in lang. Ni ni thum thum cha chu tina kithei a na don don jeng ding. Hiche va chu. Thil kiti hi tahsan jong kingam e. Na tahsan a dam ding ani te dam thei. Kiseina chu me ti mi na sei ta. Imo bol bol a tahsan a te kibol kisel chu. Ti kanu kana bolpi u chu kahet sel lou le, ana dam ta kilou chu. Asel ka kana chin ta hi na. Ti jong lhu chu asel a neh ding. Alubu chu hon a le mang louvin aphe jouse ladoh le. Aku ta chu, tui hi ni ni thum sung a ta chu, ti don don ding de. Ti chu lukhing nat a ding in kahetpi ne. Enge kipa me, hepa hiche tabang ho hi, tu khang a hi min, iham ti khat kisei hen nangin, inuisat mai thei hin na. Ahinla ipu ipa ten hitia hi ni kijan louva, hitia hi, ana dam thei jiu ahin. Tu khang a jong hi itahsan a phatah a ibol le chun, ipu ipa te ban ana dam le eihon kidam ding ahi ti chu, ti iseidoh nom chu hin tin. Tuhin abana hin Thalmos Kuki, ama hin hitin thudoh ahin nei in, piles holdoh jong iti jan dam thei ham jong hin dong o lungset tah in ati nai. Ama hin ahile piles ho holdoh kiti ho hin a. Ipi ti jan dam thei ham ti chu nang hin dong in ati hin a. Chin sei le chun kipa. Solkal damdol pargu kiti khat kana neh neh le. Apha ham phalou ham kithei lou. Thinglhang damdoi a, ana kichepi pen chu ahile. Urangpat khun mi khat in aloe vera atu e. Aloipa khat hi par case ve. Kin khat a bona vohsa tha le. Hung ne o, tile, kei kol net ka vei in. Vohsa ne ponge, hung tang tang atin. Aloe vera toh kasat lha. Aneh sah in. Ka khoa nupi khat asei chu. Aneh sah in, nadei tah neh ne tin, vohsa toh neh sah in. Cheu chun ko thum asat lhan kipu un lang. Latrine a chena toh na sop jou le. Hichan bep ho ten lhan lang. Khel a chun. Metcha ti hin tin. Chi chu na toh a son lut in lang. Na son lut a le minute 2 minute 3 kan jun tan te ti chu. Na toh chu. Jou le in langa na koi pa chu in chi ni tabang ten lhan lang khel lang chu nen lang. Aho jong chu isam ang kinu thei, chu ang kinu thei. Le mang um lou chu aloe vera chu. Adih tah ho man chu. Alhem um chu. Hiche pa chu jingkah seh le na varo le na toh a na het ding. Na lhun phat le bang khat in chin tau na tan a chu na neh. Ko thum chu aneh sah le. Aram ta tin kipa thu ang sei atiu chu. Rang pa ho. Ahile. Keiho chu keiho khoa khun nupi nin, hitabang chun ama seina khun in ka pha rom e ti kipa thu sei ti pa ra. Mi khat in aphung chon kipo a, an kute ho chu. Ama khun atu aloe vera dih ta. Hiche aloe vera chu na toh a jong na het ding. Toh a kiheng pa di len behseh lou ding. Hiche khojung ho, inch khat lou khojung ho khat ti na tan ding. Na varo u pha le na khe a na het lou. Thol dan ken jong kana kihet kha chu. Kana het le, ka jom pe hi na su sam lou kana nga doh. Ko ni ko thum pi a jou le ti. In lhun phat le khun inch ni ham inch thum ba tan lha chu neh. Ti chu kibol lai le, akitupi chu dam hi le. Ama toh dam mong mong e ti chu rang pa ra ho pan. Aloi pa pi a dam a nupi ni ong pi kila dam kila kipa thu siu chu. Ti hi asa hi mong mong hai ta kihe, akiram thei e ti pa chu kan het sa. Ti ba chun holdoh ati hi thil vang hi tahsan a kingam e. Thinglhang damdoi kiti ho hi nuijat a mam thei chu. Abang hi. Bang hi tahsan a mam thei chu. Ngapurum lubu khu. Ahi ngai bol nom jong la khoh lou. I ha ko jong la khoh lou. I varo phat le holdoh phat le khun. Nang i pirang na lut tang lut tang ata te son. Pi ha, khotung do di ma ti hung doh phat le, puta sia, a su va na. Na hung doh pu pu le ti va, thi to le ko va. Na kisun hung don cha ka ro ne ta, a bol le nung ki ho ta mo. Tahsan da kingam chu. Chi pa chu, holdoh phat le khun ngapurum khu. A lhung ke ngai lou pi chu, a lu tang e chan ka khu, ha ko ra. Ti varo phat le khun, ti a nu ko ra chu. Pinau ha, lut tang, lut tang ta, ngapurum va ti kha lai le. Adam e ti kha jong hi. Tim chu kitim kha pu na thu kija hin chong hi. Tip moi pu. Na tip le tahsan ni tan tim in lang atu ti lou le. Tahsan lou na na van tim hi. Ti chu holdoh pa chu i sei nau. Ajo a chu holdoh jong. A holdoh lou jong. Par ke si ve hon aja ding chu, aloe vera chu hin. Tua la holdoh pan aja ding ngapurum chu he. Henge, hepa, itobang ho hi, itiham kha igel a, nuijat jong um sin na. Ahivang a hiche ipu ipa te chun ana kijen nau chu ahin, hia tu khang jeng a jong hiche piles kiti, holna, holdoh kiti ho jen dan chu, tua ipa uvin ahin sei chu. Phatah a ibol uva ahile, idam diu ahi ti tahsan nei pumin ana bol in lang, ana tim in ti pa chu kitep nau ahi na. Tuin abana hin iche kit le hen, Kholkhulun Lhungdim kiti amapa hin hitin ahin dongin, lamkai teni hanet damna ding jong hin sei lhon u atin, hanet jong hi apoimo ahin, chun ipu ipa te tulai hin pharmacy doctor lou chu tamtah tah um tan hijongle tunia isei hi thinglhang a ahin, ipu ipa kijen dol hin hanet jong hi ipu ipa te ipi ti ana kijen uvem ti pa hi hin sei le chun kipah in ti. Hanet hi lungneh khat ahi. Abang hi hani net ahi. Kei ka ha na net lai chun lung na net. Ajona ti ne ham ti pa hi. Molkang a ka sut le vong in. Solu phung a khun aga khat um ve ta. Aba khun, alum pe pe khat. Solu bu na khul le chun. Jou gam lang di dia tam a chu. Aba ne wa khun alum pe khan chun chu te ke lang khero chun lung tol vong ke ke ham ve ta. Khup lup ta bang. Hiche pa khu lai katoh a kalhalut, hiche khom a talut chu chip cheng te chip che chen din. Api he chi li dan. Tu hin ahom den in adam e. Hichu mi hon asei uva le ama khu suhpan ding. I hana chu ben de het. Hiche khun api chu thet e tiu chu kei chu na hinga kalha le. Kai chu tu so ve se ama chu kachil che toh na thin na pu keng kung ta ama thin api jong thi e che pai. Ahom de. Hiche chu chi so lulung pa khu. Suhpan a hana ben de. Hichu thinglhang damloi a i het u. Ani na Kolte khun changnam sen ati u. Kasin ho ham cheina ho ham khat ajihna khun changnam sen, changnam kang ati u. Akang jong sen jong kijang thei ati dei ta. Hiche changnam kang khu suhpan in lang naha nalai a chun themkhat koi in lang chi dan in lang. Phatpi khat na suhpan chu hilang na am, hilang na am. Ana lai a chun be in lang tum dan na chu. Hichu ve jam khat tum in lang tampi pi be ngai he. Anam na kham a phe vari suhpan a be le. Hichu tum dan in lang. Ve ni ve thum bol in tem na chun. Thil jouse kitupi jong amin, ani na tahsan mong mong jong amin. I tahsan jong le kidam hi. Atamjo chu kitupi le kidam ahin, atamjo hi tahsan nang kingam e. Changnam kang nabol nom jong le bol in lang, asen nabol nom bol in lang. Kolte a kaja kalahna khun asen ati. Kasin te a kilahna khun akang ati. Ahoi chong le kimang thei atiu te. Hichun nani, nama, nanga pen pen chu. Suhpan in lang themkhat khu nahana chun be in lang, ajet nam ve a, ve nam ve a. Ajet nat lang pa chu, nasuhpan pa chun tum la chu. Hichu hanatna khat. Ani na chu phailei la, pat la panga phui, football le na ke phu ho tabang. Ama sanga lin hi rong kiku ho khu. Chi khoi le Kolte na siu. Aron, aji don ta khu, don 30 le don 7, don 30 le don 5. Ahilou le, akituh hilou ding. 25 le 25, 35 le 35, 34 hilou ding. 32 jong hilou ding. Ni ahile thum isah ding. 30 akituh le khat lah be ding. 30 noiya chu imu lou le, 29 hisah ding. 28 toh ikhah le khat le banga 27 isah ding. 25 lha chung lang si bot in lang. Suhpan in lang. Nahana chun be in lang. Chi dan in lang. Ti chun mum in lang. Sotpi khat koi in ati. Hichu ni na. Athumna hin khatvei jong kasei sai tan. Pu le pa te chun. Chapang khat ana kisim le jong torong torong boi ten ko. Jingkah le jingpi kei in. Najun nathah masat pen pen khu. Chu tulai ding chun het thei ding chamas khat tiu te. Ila chu gollui chun. Najun mum in lang amo ti. Het thei ding chamas khat. Sanga tam jong la kho he. Jingpi kei a nathah pa jun kho masa pen pen pa khu. Don lang. Mum in lang. Iti lai ham le mum le chun, najun hi el tap tu bet. Iti lai ham le mum le chun, najun hi tam pet pi bet bet. Iti lai ham le mum le thu hiu hu. Iti lai ham le tu nam chiang chung ama pha doi ne du dui va hi jun hi nam hi chun. Hoi ti tu jong le. Vei khat va vel the lu ji chun. Mum so ta mum hung tam in tin tui bet. Te ju tham ka khan vel na vel na vel na vel jo ke. Akitupi u chu ram jing. Ju te son chapang chu kou va. Koima koma sei lou hi. Jingpi kei le, najun masa pen pa khu. Mum lang. Navel thei le vel le, navel thei le mum tam in lang vel le. Mi koma sei lou han chu, amum le. Iti chapang ta chu dam ta chu. Iti na dam ham ta chu, nangho na do do le jo na min sei lou ni chu sei lou ta chu. Tha khat jo mara sei le. Ai ti sung mama chu na tha ne. Ai lo kum sunga tha ne, ram e tiu chu. Ti chun tahsan nei ta bol a damsah ti nei chu. Ti sei le nui a lam am chu. Ai jong ahi ta be chu. Ti jun tui jong chu. I hetsau, i seidoh jong le. Na mu ma pasal koima hetsau lou, guhthim cha hin. Tahsan nei tah in mu min lang. Na mu lang koima hetsau na bol a. Na kitupi na dam ding ahi ti chu hetsau nom ve. Henge pa kipa mi. Hiche damna ding iti ti ngai le hin ka kom le kidah um tah tah jong um jin na hin. Ahinla. I dammo ti ngai le chun thil dang kingaicha lou hin na. Dam ding bou kingaicha hi jeh a chu, kidah thei ahilou le, ipi ipi ham chu anom jong le, idam ding ahile chun, dam ding deina chu bol ding ahi tina ahi nai. Kieng bol jep nai. Hia chu, hiche laiya Pu Holkholun Lhungdim in ahin doh dungjuia hanat ho hi ipi ti kijen ding ham ti pa chu ipau ven ahin sei tan, hiche tahsan nei tan bol in lang, ana tem in lang, ana dampi in ti chu hin tin. Tuin achaina pen a ding hin Lhunkai Guite. Ama hin hitin thudoh khat nei kit in, Pute ni kengto sat kiti hi iti jen ding ham ti hin na. Hiche kengto sat jong hi alhangpin mi jousen nei mai thei in tin ken jong kanei in na. Hiche kengto sat hi ipu ipa te chun ipi ti najen uvam ti pa hin sei le chun kipa min te pa. Pangal khun. Bong kithana a thi. Chi bong thi la khu chu de chu. Khopi ka thei poi. Ipi ham function khat po pa bong kithana. Kithana va thi la khu chu ding ahi chu. Pangal le. Thi la khu chu na kengto sat phatante ti chu. Ale. Karen te ho khun ipi sei kem tile. Vakhu ka thei pu, ata ka thei pu, ucha to thi a ra chi khu lho da na. Um de he ti kidu chu. Chuti le ken thisan chun damna pi e ti chu kihe ta chu. Chu bong kithana ma na ne, na he dai le. A thi la khu na chun in lang chun le len lang. Ti chu um jing ding hi chu i la va hi gan kithana. Hiche chu khat ahin. Ani na chun. Keima mong mong in kan bol lai na dam he. Kol langa choi jeng a tiu loi lim ni ma kidal khu na. Cho khu. Ahilou le a si lim ma min che tiu. Che phana ro ho kibu vai le. Kum 10 le kum 2 a pasa tung lang i bu le tan tai kengto sa e tiu chu. Nam pa la yo la chun Jesu hon kana kibu pio chun. Cho hi in ve tang, a ju hon na kibu lu pi hu me. Na kengto sa de tiu. Kum 20 lang kan bu chu lhou lang lhou lhou tu ma. Ti kan bu chu ka kengto sa jing chu. E to chu na siu chu, ka yo pio Jesu chu. Mo chu ka sin ja ri Jesu. Ka sin te la nao pa te lo. Tua na bu hi na de a na bu hin, lhou na sa na bu hin. I to la ta kum 12 na lhing tan na bu ka le. Kum 20 na lhit te te na kengto sa te te ding ahi. Ke hom hi lang thil khat na ra ha pi ve nge. Na kengto sat phat le. Tui ki ka thei poi, ling thu ka thei poi, a thu po po khat. Nilhah si le om in lang. E chi na keng phang si si, a chup ding hin. A ri na ke jong a khum in chung la kho poi ti chu. Ke thing thu ti na om pa chu. A sa hi hi hun chut ngam lel le hun. Te, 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 ta la ta le chun in lang. Son pi ta ha da be to kan nilhah sin chun chun da chun. Le khe le le chun hin. A jing nilhah bon lang. A than hang bon lang bol bol chun na thei lou kan na keng to na ram tan te ti ve. Ka ki khan deu hin kum 6 kum 7 hin ta ben ka kengto sa. Kum 2 kum 3 kan thei ta kam pha chun kan gel don. Kan kiva ta tui ki tama tama. Tui ki ngan be ka bol he ke. A thu pu pu ti ma. Sing pong, sing so ki na ki thei lou. Ling thu na ki thei lou. Mang ke che ki thei lou. Cho thu pu pu tin ken tui ki cho bo bon ka hin ka om chu ka lho ka lho le. Ka he lou kan na ram tai tu. Ke chu thing thu tui na lho ne ka ti na he. Henge kipa me tua in sei u. Kengto sat kiti hi ken jong ka nei in, jing ham thai ham a pan a ken jong ka kibol ding tan tin nai. Bol a ram te te. Keima ta a ram ka sei ta. Ya chu tunia hi, hiche thudoh ngai tah tah hin nei ho jouse chunga jong kipa thu i sei uvin. Chule tua hiche ngai ho jong hin, a ngai mai mai hilou a, eima i natna toh, hiche a kisei pa hung kitoh kha le an ti mu hitin. I ham ta, i dam u vai le, i vangpha hi uvin na. Tip ding lou dam na na bol ding. Dam na te te na bol na dam ding na tip a le na dam lou ding. A ko ti le, dam te te na ding in chu na bol te te uvin tiu hitin na. Ya chu tunia hiche, pu le pa te ana kijen dan, thinglhang damdoi i sei nau chu, hichan chun hi sao hitin, i ham ta hiche chung chun a, het ve nom nei a, ahilou vai le, doh nom nei um vai le, comment section a hin bol u hitin, hichu a kit episode ding le, in thu donbutna hung kinei kit ding ahi ti pa chu hin tin, tunia hi apatna pat a achaina chan a nangai ho jouse chunga kipa thu kasei in, akitna episode isem uva ikimuto kit kahseuvin Pathen in ibonchauvin iumna cheh uva damna eipe tauhen, kakipah e.